Ilmend n yennayer 2974, ad wen-ssarameɣ aseggas ameggaz, aseggas n lehna d talwit, d win ara d-yawin lehna i tmurt-nneɣ. Nessaram wid yemmuten ad fell-asen talwit, wid yeddren ad ten-iḥrez Rebbi, wid yuḍnen ad ten-icfu Rebbi. Donc, ad wen-d-hduɣ yiwet n tezlit n Dda Lwennas, ad tili di lebɣi-nwen, zuzret ma yehwa-yawen, attan ɣur-wen. Nnan-iyi qqers-d wedrar, keččini ur teḥdireḍ ara. Bnadem i bnadem yeqqar d amenzu n yennayer ass-a. Teǧǧuǧeg tmurt am lefnar, i tizi ters rreḥba. I Bgayet yeṭṭerḍeq waɛbar, rẓan azgen n tlufa. Leɛmer-iw, leɛmer-iw, d idurar i d leɛmer-iw, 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 d Leqbayel i d leɛmer-iw.